Anhte ni gaw myit mada shara n lu ai ni n re, myit mada shara hte shingbyi lunghkrung lu ai amyu ni re, ngu ai mungga hte n-gun jaw mayu ai. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai ni yawng a ntsa hta tutnawng e grin nga u ga. Dai ni kalang bai, rau sha, sagu ram kaja a tsaw myit ngu ai mungga ga baw hte rau sha n-gun chyawm la ga, Chyum laika hpe hti mayu ai. Yawhan laika daw kaba 10 kaji 14 hte 15 hpe hti na re. Ngai gaw sagu ram wa kaja rai nga ai. Wa gaw ngai hpe chye ai rai nna, ngai mung Wa hpe chye nngai zawn, nye a sagu ni hpe ngai chye nngai, nye a sagu ni mung ngai hpe chye ma ai. Sagu ni a matu nye a asak ngai nawng ya kau nngai. Hkrung ai mungga re na la ni a ntsa Karai Kasang matut na shaman u ga. Dai ni ndai Chyum mungga hta yu shaloi, mabyin lawng lam lahkawng hpe anhte mu lu ai hku re. Nambat langai gaw hpa baw da ngu shaloi, chye ai ngu ai re. Rai yang ndai gaw anhte yu ai shaloi, chye ai ngu gaw, anhte ya, anhte makau grup yin hta byin nga ai hte maren, dai wa hpe chye ai i, chye ai le ngu ai ram sha n re i, dai madang ram sha n re ai. Dai ni ndai gaw tsun ai chye ai ngu gaw, machyi mayan pru shup, yawng mahkra hpe atsin ayang, garan ginhka kau n mai hkra hkau chyap ai, chyip ai lam hpe tsun mayu ai re. Gade ram chye ai ta ngu shaloi, anhte a gawng kya ai lam, hkrit tsang ai lam, myit kraw kata anhte hkam sha ai lam yawng hpe gu ji gu yang, machyi mayan pru shup i, chye ai, chye na hkap la ai, tsawra ai, ndai madang hpe tsun ai re, ndai gaw chye ai ngu gaw. Dai gaw anhte a mabyin masa lam hpe, kaja ai n kaja ai hpe n yu ai sha, n lata ai sha, n myit ai sha, dai nu sagu ram kaja wa gaw anhte hpe chye ai, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe mying hte hkrak i chye ai, bau sin ai, ndai hpe tsun nga ai. Yang gaw chye ai ngu shaloi, Yesu gaw anhte hpe mying hte hkrak, anhte a gawng kya lam, anhte a hkam sha lam yawng mahkra hpe shi chye na ya, shi chye ya ai, hkap la ai, ndai hpe tsun ai re. Dai ngut ai shaloi, hpa baw bai mu lu ta ngu shaloi, dai sagu ram wa kaja gaw shi a tsawra myit hpe shadan shadawng ai ngu hpe ndai gaw mu lu ai. Dai majaw sagu ram kaja a tsaw myit anhte a ntsa hta grai hkum tsup ai re. Yang gaw ndai gaw jet ai tsaw myit ngu hpe bai tsun mayu ai, nambat lahkawng hku na. Yang gaw jet ai tsaw myit gaw anhte nten gaw, n-gup gaw sha noi tawn ai, ga si, ga hkaw, ndai sha n re ai, ndai sha n re. N-gup nten gaw sha anhte tsun nna ngut mat ai lam n re ai, jet ai tsaw myit ngu ai gaw. Kaja wa tsun ai hte maren, tatut hkrang shapraw ai lam rai nga. Dai hte maren, sagu ram kaja wa rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu gaw, sagu ni rai nga ai anhte hpe tsawra ai majaw, tsawra ai ngu ai hpe n-gup ga hte sha tsun ai n re ai sha, anhte hpe e hpyen wa a lata ngu ai, dai si du a lata, yubak a shabrai, si ai ngu ai kata kaw na anhte hpe, dai si du wa a lata kaw na anhte hpe hkye la na matu, dai ni wudang ntsa hta shi hkum shi gawng malai tai nna, anhte hpe hkye la sai. Asak ap nawng ai, tsawra ai lam sakse, dai ni sagu ram wa kaja rai nga Yesu gaw, sagu ni hpe tsawra ai majaw, shi hkum shi, shi a asak hpe pyi shi n lahpawt sha, sagu ni a matu shi ap nawng ai. Dai majaw sagu ram ni gaw, sagu ni a asak shim lum lam hte rau, sagu ni a asak hkrun lam hta lu na sha na lam yawng mahkra hpe lit la ai re. Ndai lam lit la lu na matu gaw, hpa baw ra ta, tsawra myit ra ai. Dai tsawra myit gaw ndai lam hpe shabyin ai rai nga. Dai zawn sha, dai ni sagu rem kaja wa rai nga Yesu gaw, shi a tsawra myit hte rau anhte hpe pawn pa ai lanu lahku ai, anhte hpe e ngwi ai hka kau de woi sa ai, anhte hpe mungkan a ra mara yawng mahkra hpe lit la ya zawn, dai ni anhte asak a matu, htani htana a matu mung, shim lam hpe jaw ya ai. Dai majaw anhte asak lawt na matu, anhte hkrung nga lu na matu, Madu a man hta tengman ai hku na anhte hkrung nga lu na matu, sagu rem kaja wa rai nga ai Yesu gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi hkum shi nan ap nawng kau ya, shi hkum shi nan anhte a matu gawng malai tai ya, gawng malai tai nna anhte hpe hkye la sai re. Dai tsawra myit gaw mungkan hta hpa hte mung shadawn n lu ai tsaw myit sakse rai nga ai. Ndai gaw hkum tsup ai, chyip kup ai, ra n rawng ai tsawra myit re. Sagu rem wa a tsawra myit. Jet ai sagu rem gaw ndai hku tsawra ai. Yang dai ni anhte ni, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang n mu ai, n chye ai n re. Rai timung, ahkyak ai gaw, anhte gaw dai sagu rem wa a lata kaw na n hprawng mat na gaw ahkyak ai. Sagu rem wa gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi hkum shi ap nawng ai, hpa n myit mada ai. Dai ni na anhte sagu rem ngu ai ni na asak hkrun lam hpe mung anhte myit yu ga. Gaja wa anhte na asak hkrun lam hta, dai sagu rem kaja a tsaw myit ngu ai Yesu a tsawra myit hte rau, dai ni anhte hpring tsup nga ai kun, dai ni na sagu rem ni? Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, n-gun jaw mayu ai, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte gaw dai ni shingbyi shara, myit mada shara n lu ai ni n rai ai, n rai ai. Shingbyi shara, myit mada shara lu ai ni re. Dai Yesu hta anhte shingbyi shara, myit mada shara lu ai ni re. Dai ni anhte gaw sagu rem kaja a tsaw myit shingnip kata kaw e, shim lum ai hte nga taw ai ni re, dai ni anhte gaw. Dai majaw, dai sagu rem wa a kata kaw, shi a tsaw myit shingnip kaw anhte nga taw yang, ngai hpa mung n ra ai. Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai, ngai hpa mung n ra ai. Hpa majaw, shi a tsaw myit shingnip kaw nga taw ai ni rai ga ai re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu, shadum jahprang mayu hpa ta ngu shaloi, shani shagu anhte lai di ra ai prat a maru, tsin-yam, prat a hka leng ni, hkrit tsang hpa lam ni law law lapran hta, sagu rem kaja rai nga ai Yesu a nsen hpe madat let, dai tsaw myit shingnip hta ngwipyaw simsa ai lam hpe lu la mu ga, ngu nna mungga kadun mi hte n-gun jaw dat ai re. Dai Madu a chyeju gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Amen.